Ekj well wieda räden aun ons Gloowen. Ons Gloowen es een Jeschenkj von Gott. Ekj hab de latste twee Sindach aul von dit jerät un ekj well noch wieda. Wie wieren latst bie Reema, daut es Reema Kapitel 10, Varsch 10, wua wie wieda läsen. Un daut wie dit kloa kjennen seenen, opp waut ons Gloowen helt. Emma wada sie ekj soo dankboa, daut wie Gott sien Wuat haben, daut wie, soo aus krakjt soo aus Carlos aul wada säd, daut sent nich de Weise, waut jeroopen sent, un daut es nich irjentwaut Kluakjet utjedocht, waut wie jleewen. Daut es irjentwaut Eefachet, waut Gott ons jejäft haft. Hee haft ons dän sien Wuat jejäft un ons Gloowen, dee kjemt krakjt von daut Wuat. Wieda läsen en Reema 10, 10. Wäa met daut Hoat jleeft, woat jerajcht, un wäa met Mul bekjant, woat jerat. Wiels de Schreft sajcht: Wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Soo, ons Gloowen aun Gott, daut es irjentwaut, waut doa secha es. Wan wie werkjlich aun Gott jleewen, wie woaren nich to Schaund woaren. Daut, to een, wie haben de Woarheit, wie haben de rajchte Gloowen. Un foaken, krakjt soo aus Carlos aul säd, hia soo en dise Welt, doa es eene Weisheit, un waut wie doonen, daut lat sea onweis, daut lat sea foolish, daut lat sea onkluak, daut Menschen woaren een Vetruen haben opp irjentwaut, waut dee nich seenen kjennen, äa gaunzet Läwen ran opp irjentwaut, waut mol jesajcht es, dit Buak, waut wie soo huach hoolen, daut es aul soon oolet Buak, soo ooltmoodsch, daut es nich waut Nieet. Un soo väl von de Kjoakjen rom ons, soo väl von de Kjoakjen, dee weeten daut veleicht nich mea, woo sea de Welt dee beenflussen deit. Woo sea de Lia endren deit, wäajen waut en de Welt aunjeit. Un daut es krakjt wäajen väl von dee, väl von Christentum, dee schämen sikj werkjlich von waut Gott sien Wuat sajcht. Un soo daut bewiest bloos, daut de Gloowen, dee es mol bowen äwa. Dee sajen, dee jleewen irjentwaut, dee sajen, dee haben een Gloowen aun Gott sien Wuat, oba wan de Welt ieescht too sea schuwen deit opp irjentwaut, dan opp eemol kjikjen dee noch eemol no de Bibel un weetst waut? De Bibel, dee sajcht daut goanich werkjlich soo kloa, daut daut oajch es, Mana met Mana, Frues met Frues, whatever daut es. Wie kjennen daut seenen, daut Kjoakjen, dee gonen doahan, waut de Welt deit. Un daut haft to doonen met, daut äa Gloowen nich werkjlich jewortelt es en Gott sien Wuat. Dee nich sent bat doa jekomen, wua dee nich weeten, Gott sien Wuat es Weisheit, Gott sien Wuat es woa, Gott sien Wuat es daut eensje Dinkj, waut wie vetruen kjennen. Un soo, wan de Welt ieescht Druck oppjeft, om waut cool es un waut nich cool es, dan opp eemol kjikjen dee noch eemol no de Bibel un sajen: Ah, weet, wie hauden, lang hab wie emma dit jeprädicht, oba daut es veleicht doch nich soo kloa, daut daut oajch es ooda dit oajch es. Un soo, dee waut doa werkjlich jleeft, wäa emma jleeft, woat nich to Schaund woaren. Wan wie daut nich weeten, daut de Wuat Gottes es rajcht un wie sent rajcht, dan kjenn wie doa bowen stonen bliewen, opp waut et sajcht. Krakjt dan, woo frakj Menschen wudden haben äwa ons, ons es daut endoont. Wan wie weeten, toolatst woat et aula openboat woaren, wäa rajcht wia un wäa oajch wia. Wan dien Gloowen nich jegrindt es opp Gott sien Wuat, un nich nä weetst, dan best du foaken aum Twiewel, wan de Welt ieescht aunfangt to räden von evolution ooda whatever, dan, jo, well, ekj jleew nich aun evolution, oba waut ekj jleew, daut, ekj schäm mie to sajen, toom von daut vetalen. Wan ons Gloowen oba werkjlich jegrindt es, un wie weeten, daut wie, waut doa aun Gott jleewen, wie woaren nich to Schaund woaren, dan sent wie väl dolla wellens toom sajen: No, dit es de Woarheit. Un opp dit sto ekj. Soo, Varsch 11 wada. Wiels de Schreft sajcht: Wäa emma aun am jleeft, aun Jesus jleeft, woat nich to Schaund woaren. Wiels doa es kjeen Unjascheet mank Juden un Griechen, wiels deselwje Har äwa aule es rikj to aule, dee aun am aunroopen. Soo Gott es doa gaunz reed, dee luat, daut Menschen woaren aun am aunroopen. Krakjt dan es daut Juden sent, ooda Griechen, Dietsche, Mexen, Enjlenda. Wiels wäa emma dän Nomen von dän Harn aunroopen woat, saul jerat woaren. Daut es gaunz secha. Wäa emma well jerat woaren, kaun jerat woaren. Wäa emma sieekjt, dee woat finjen. Wäa emma werkjlich well erleest woaren von äare Sind, von de Strof von de Sind, von de Macht von de Sind, waut emma doa es, Gott es dee, waut de Macht haft, ons to raden, un hee es väl dolla wellens, ons to raden, aus wie wellen jerat sennen. Gott es dolla wellens, ons to raden, aus wie wellen jerat sennen. Nu, oba dee lieet bloos, daut wie daut werkjlich wellen. Un soo, de latste poa Varschen, de Druck es sea opp aunroopen. Oba waut mien Punkt hia soo en dise Series es, es de Gloowen. Jo, de Schreft es gaunz kloa, wäa emma aunroopen deit, dee woat jerat woaren. Oba fuaz de näakjste Varsch, 14, sajcht: Oba woo sellen see dan dän aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Soo Paulus, dee brinjt dit Argument fein ut. Dee sajcht ieescht gaunz kloa, daut wäa emma woat Jesus Christus aunroopen, dee woat jerat sennen. Soo eefach es daut. Soo dicht bie es de Radunk. Daut es goanich irjentwaut wiet auf, daut es goanich irjentwaut Grootet, waut du motst doonen. Foaken, wan du wurscht to Menschen sajen, weetst waut du wurscht motten doonen? Un eene lange, schwoare List moaken, waut dee wudden aules sellen doonen, om jerat woaren, dee wudden väl dolla doano rannen, aus aun waut de Woarheit sajcht. Menschen sent, wie sent soo sea natieelich, wie feelen ons soo, wie wudden sellen schaufen doafäa. Wie wudden sellen daut vedeenen. Un soo, doawäajen sent uk soone Kjoakjen soo voll, waut doa soo sea de Räajlen aule oppläajen, wan jie dise Dinja aule doonen, dan sie jie jerat. Un wan wie aus Menschen, wie trakjen väl too leicht doahan, wan daut es natieelich. Daut moakt Senn. Daut moakt Senn, daut ekj foa schaufen, de dolla ekj schaufen doo, de mea Jelt ekj vedeenen doo. Wan ekj opp eemol opphia met schaufen, dan schmitt de Wieet mie rut. Soo ons gaunzet Läwen, de gaunze Welt es soo oppjestalt, daut et moakt mea Senn, daut waut emma ekj doo, ekj woa fa waut ekj doo betolt kjrieen. Doawäajen es et soo sea leicht von dit Evangelium rauf to komen, wäajen natieelich, onse Natua rät doa emma rauf. Emma wada mott wie ons trigjdreien no Gott sien Wuat un waut sajcht Gott sien Wuat. Soo, daut sajcht doa: Oba woo sellen see dän aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Un woo sellen see aun dän jleewen, aun wäm dee nich jehieet haben? Un woo sellen see hieren onen een Prädja? Un wie weeten, de Schreft, dee rät hia nich von een jewälda Prädja. Wan wie daut Evangelium haben, wan wie bekjieet sent, wie sent aule Prädja. Krakjt dan aus Mana, ooda Frues, Junges, ooda Mejalen, wie sent aule Prädja. Jo, de Schreft es gaunz kloa, daut enne Kjoakj sent Mana Prädja, nich Frues, oba wan jie daut Evangelium haben, jie sent een Prädja to somebody. Jun Zeichnis, soo aus ekj latst aul säd, onse Mejalen hauden bie de Oabeit eene Jeläajenheit, toom met aundre Mejalen daut Evangelium metdeelen, un daut jinkj mie soo scheen, wiels emma wan dee no mie kjeemen un säden: "Hey, nu fruach dee dit, nu fruach dee daut." Un ekj schekjt emma wada, dee wullen, eemol wullen dee han, ekj sull met dee räden, un ekj deed uk bie an, oba dolla wull ekj han, daut dee sullen bloos emma wada selfst. Wiels daut wia soo goot fa dee. Du hast nuscht, waut du soo scheen jeit em Jeist, es wan du weetst, daut du hast irjentwäm kunt halpen von Diestanis nom Licht komen. Daut es bloos, daut es daut Läwen. Daut es bloos soo sea väl wieet. Un krakjt soo aus Carlos säd, foaken wie feelen ons nich reed, wie feelen ons nich, daut wie vestonen et nich, ooda waut emma. Wie kjennen noch denkjen, aus ekj een junga Christ wia, dan wia doa een Brooda, waut doa noch weinja wist von de Schreft aus ekj. Un de Jehowa Zeijen, dee hauden to dän jesajcht, dee wullen dän Dach komen. Un dan fruach hee mie: "Hey, kaust du uk komen? Ekj well nich auleen met die sennen." Un ekj docht soo, jo, ekj säd fuaz, ekj wudd, oba dan, ekj docht uk nich, daut ekj wudd auleen. Wiels ekj wia dan en eene feine Kjoakj, eene stoakje Kjoakj, stoakje, jewossne Breeda doa enne Kjoakj. Un ekj wist, de Dach ea dit haud wie Jebädstund. Soo ekj fua no daut Jebädstund, docht gaunz en mie selfst soo, ekj wudd sajen, waut doa woat passieren. Dan woaren dee to mie sajen: "Oh, wie foaren met die met." Un dee deeden oba nich. Dee säden oba: "Okay, goot, sea fein, Gott säajen, un wie woaren fa die bäden." Un ekj fruach dee mau, aus dee nich wullen metfoaren. "No, no, du woascht daut, you're gonna be okay, doo bloos." Un Un dan kjeemen wie doa dän Dach, wua wie dän Meeting hauden, un daut dieed nich lang, un ekj wist boolt, woo weinich Schreft ekj wist. Dee hauden eene Schreft von de aundre un dee vetalen de Schreft. Un ekj wia soo vebiestat un mien Frint, dee kjikjt no mie un waut, like, waut doo ekj hia, right? Un opp eemol, ekj funk bloos, ekj vetal, funk bloos mien Zeichnis aun to vetalen. Wäa ekj wia onen Gott un waut Gott en mien Läwen haud jedonen un daut ekj nu wist, daut ekj jerat wia un daut ekj dän Heiljen Jeist haud. Un dan worden dee Mana von de Jehowas gaunz vedrisslich. No, daut kaust du nich weeten un du hast nich dän Heiljen Jeist. Un dee worden doll un veleeten dee. Un no Weisheit, no opp waut en de Schreft wia, wisten dee väl mea aus ekj. Oba de Krauft von waut de Schreft ons aunbeeden deit, daut haud ekj erfoaren un dee nich. Un soo Gott haud mie doa kunt brucken, mau ekj, wan ekj bloos nich docht, daut wudd schaufen. Un dee haud mie doa kunt brucken. Un ekj well, noch eene Jeschicht well ekj vetalen, oba ekj daut doa foaken, wan hia, ea noch foaken bowen es, un Jeschichten vetalen deit, woo Gott eenem jebrukt haft, dan hieet sikj daut von de Uagen foaken soo, oh, Gott brukt, haft dän bloos eemol jebrukt. Dee haft daut eemol jehieet, wan Gott jeroopen haft. Un ekj woa nu fuaz noch sajen, ekj weet gaunz neiw, ekj hab väl mea mol daut nich jehieet, aus Gott mie roopen deed, aus wan ekj deed. Un soo dee Jeschicht, dee hieet eena hia nich foaken von bowen, daut, hey, Gott haud mie doa wult brucken, oba ekj säd nä. Soo ekj well bloos fuaz toostonen, nich jleewen, wan hia irjentwäa foaken met een Zeichnis vetalen deit, oh, daut, dee haft bloos, wua emma dee wia, Gott brukt dän. Ekj weet, wua emma ekj wia, Gott wull mie brucken. Oba ekj weet uk, foaken sie ekj dan jrods entwäda nuscht jewast, ooda en de Sind, ooda irjentwaut. Un dee Zeichnis hieet eena hia nich foaken. Oba mie freit daut sea, daut mau ekj, wan wie soo foaken kort komen, daut näakjste Mol es Gott emma wada reed, ons to brucken. Miene Sesta, aus ekj, kort nodäm aus ekj mie bekjieed, dan opp eemol, ekj haud mearere von miene Frind un miene Sesta, miene kjliene Sesta, un uk en wiet en Sind nenjeleit. Un see wia väl to junk, toom en de Bars nenkomen un soo waut, oba wäajen dee met mie toop wia, dan wort doa nich foaken jefroacht no äare Elren. Un soo daut haud ekj äa wiet en Sind nenjeleit. Oba ekj sie Gott dankboa, daut Gott mie uk haud jebrukt, toom, wan ekj ieescht dän Gloowen haud, toom äa doa rut hoolen. See wond no Niagara un ekj wond en Tillsonburg un dan emma aun de Weekend, dan kjeem dee bie Aylmer. Un wie deeden ieescht emol, ea ekj doa wond, dan must wie emma een Motel renten, oba nu fa äa wia daut hendich, daut see een Brooda haud en Tillsonburg un ekj haud eene extra Stow, wua see kunn schlopen en mien Apartment. Soo nu, jieda Weekend kjeem dee emma toom Partying un oba see bleef bie mien Apartment to Nacht. Un daut jeef mie emma wada Jeläajenheit, met äa daut Evangelium mettodeelen, mettodeelen, mettodeelen. Aules waut ekj lieren deed, daut kjrieech see to hieren. Un met de Tiet kjeem daut bie doa, wua see werkjlich wull äa Läwen endren un see jeef äa Läwen to Gott un see bekjieed sikj un see wia fa een Stoot uk sea froo en äare Radunk un freid sikj sea, woo dee haud Jesus jefungen un daut wia, daut späad sikj un daut wia jlikj uk sea kloa äare Bekjierunk. Oba boolt een Dach, dan wia see wada no Aylmer jekomen un ekj wort daut dän Wäakj nich en, daut dee en dee Jäajent wia. Un dan, ekj wort daut mol en, aus see aum Wajch no Hus wia. See wia aum Wajch no Hus von Tillsonburg un opp eemol fon see mie un see road. Un dee road aum Phone un ekj säd: "Well, Eva, waut es oajch?" Un see säd bloos fuaz: "Well, ekj weet bloos nich, wua ekj sto met Gott. Ekj weet nich, aus ekj jerat sie. Ekj weet nich wuarom, daut es soo kloa un daut wia uk soo kloa, miene Bekjierunk. Un nu sie ekj bloos en soone Twiewel un ekj kaun nich opphieren met mie enjsten von waut, wan ekj opp eemol woa to Doot komen aum Wajch no Hus." Un see wia von Tillsonburg aum Wajch no Hus no Niagara. Ekj wond, to dee Tiet wond ekj aul en Vienna. Un ekj säd bloos to äa, en Simcoe, doa es een Tim Hortons, foa no daut Tim Hortons, ekj woa doa boolt sennen. Soo, see fua dolla von Tillsonburg no Simcoe un ekj deed von Vienna no Simcoe. Wie troffen ons de meiste jlikj. Un soo saut wie doa en Tim Hortons un ekj neem miene Bibel. Wie hauden dan noch nich Smartphones, soo daut wia nich soo leicht, een Varsch finjen hia soo un doa soo. Un soo ekj neem miene Bibel un ekj dreid een Varsch un laus dän un dreid een aundren Varsch un laus dän. Un daut späad sikj aules, waut ekj proowd to doonen, daut holp nuscht. See saut doa un daut wia bloos soo, jo, ekj weet de Varsch, ekj weet de Varsch un ekj weet de Varsch, oba daut späad sikj soo, waut ekj met äa proowd met to doonen, daut see wada dise Sechaheit von Erratunk haud, daut holp aula toop nuscht. Daut kjeem bat doa, daut wia veleicht aul, ekj weet nich, waut fa Tiet, wia veleicht Klock 11 soo es. Dan säd see, well, ekj hab noch een langen Enj to foaren, ekj woa bloos motten foaren. Un oba ea see foaren wull, wull see noch schwind en Wajch gonen, en Washroom gonen. Un aun dän Tiet, waut see doa wia, neem ekj miene Bibel wada op un ekj blädad, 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 waut fa Varsch kunn ekj met äa metdeelen, waut kunn ekj metdeelen, daut see wudd dit wada foten kjennen, de Sechaheit, waut see haud. Un ekj funk bloos nuscht. Opp eemol met dän, krakjt en dän Tiet es miene Sesta doa nich wia, un ekj doa derch de Bibel blädren deed. Opp eemol kjeemen doa twee Mana nenn, un dee wieren ea noch, dee dreiden ea noch, säd, dee hauden jesopen, dee kjeemen doa nenn, un ekj sach daut aul, daut dee nenn kjeemen, un daut dee doa lachen deeden un Spos hauden, un ekj docht bie mie bloos soo, sett bloos nich dicht bie mie doa, wiels ekj sie hia en de Bibel un ekj well de Varschen finjen, waut miene Sesta fält, daut ekj dee, wan see noch rutkjemt, ekj well dee noch een poa Varschen metdeelen, daut see wada kaun sikj freien en Jesus. Sure enough, dise Mana, dee sauten sikj gaunz dicht bie mie dol. Bie eemol eena, dee kjikjt no mie un säd: "Hey, what you reading over there?" Opp Dietsch wudd ekj sajen: "Hey, waut deist du läsen?" Un ekj docht, wia dan bloos en mie soo: "Oh, lot mie bloos doch. Ekj well hia de Varschen sieekjen fa miene Sesta. Un nu sent dise besopne Junges hia, waut een weinich nuscht von vestonen. Un dee froagen mie, waut ekj hia läsen doo." Oba ekj säd bloos, ekj doo de Bibel läsen. "Oh, what are you finding in there? Waut finjst du doa bennen? Why are you reading that? Wuarom deist du de Bibel läsen?" Un dan, doamet kunn ekj daut nich mea. Ekj docht soo, hia soo, ekj sie een Christ. Ekj doo hia de Bibel läsen. Hia sent Sinda, dee haben mie jrods jefroacht, waut es en de Bibel? Un soo, ekj mott dise Woarheit metdeelen, waut ekj hia ben, waut ekj finjen kaun, weens. Soo, ekj funk aun to dee to prädjen. Von, ekj wia en, ekj jleew en Johanes, ekj weet nich mol, nä, daut sent aul mearere, mearere Joaren trigj. Oba ekj funk aun to prädjen to dee. Un opp eemol, dee wieren bloos gaunz op. Un dee, opp iernst, daut es waut ekj doa ben saj. Un dan vetal ekj dee noch mea. Un ekj funk aun, de Schreften mettodeelen, waut ekj docht, soo, dee fält to weeten, daut dee wudden weeten, daut dee Sinda wieren. Un daut waut Jesus haud jedonen fa an. Un ekj weet nich, soo aus ekj säd, ekj weet nich mea, waut ekj to dee prädjen deed. Oba doamet, aus ekj daut deed, dan kjeem miene Sesta trigj un see saut sikj doa dol un funk aun to horchen. Un ekj wia nu jefokust aun dise twee Mana. Un ekj prädjd un ekj prädjd un ekj prädjd. Un dee wieren, ekj haud noch kjeenmol irjentwoo opp de Gauss met Sinda, well, veleicht een poa Mol, wua dee werkjlich sea op wieren. Oba dise Junges uk, dee säden bloos: "Wow, ekj wist nich, daut daut aula benn wia." Wie foaren uk no Kjoakj un dee räden kjeenmol von dit, waut du hia sajen deist. Daut es doa aula benn un dee wieren soo sea op un dee wullen mea weeten, un fruagen mie, aus ekj nich wudd kjennen bie dee Kjoakj prädjen. Un aus dee fruagen mie, aus ekj nich wudd kjennen no äa Hus komen, Bibelstund haben. Un aules soo, soone Dinja, waut een Evangelist wenschen deed. Daut es aules, waut dee fruagen. Dee jeewen mie äare Phone-Nummasch. Nu, wan wie doa Jesprech hauden, miene Sesta must foaren un see wia mootich em Harn. See kunn daut nich jleewen, waut hia jrods dise Sinda, dee wullen daut Evangelium hieren. Un doaderch kjrieech see äare Sechaheit trigj. Wan ekj to dise Sinda daut Evangelium vetald, un äa Jeist, dee wenst sikj soo sea, jleew dit, nemm dit aun, waut hee sajcht. Hia, dise Mana, dee sent soo dicht bie von Diestren en Licht nenn to komen. Un daut es wua see äare Sechaheit trigjkjrieech. Un Dan jinj wie rut un dan neem ekj Aufscheet von miene Sesta, un soo aus ekj säd, dee kunn sikj meist nich hoolen un dee hupst rom un dee wia bloos soo sea ermootijt, om waut, daut dise Junges nu uk wudden daut selwje Evangelium aunnämen kjennen, waut see haud. Un soo daut, soo sea foaken, ons Fokus es oajch, ons Fokus es aun ons selfst un hab ekj de rajchte Gloowen un woo steit mie, dan wan wie mol kjennen daut von buten seenen, dan weet wie nich, woo sea kloa ons Gloowen es. Dise Junges, dee wieren doa to Foot. Ekj bood dee fuaz aun, hey, ekj well junt een Ride jäwen no Hus, wan jie wellen. Un jo, un gaunz Wajch enne Koa, dee vetalen, hauden mea Froagen von de Bibel. Hauden wie doa krakjt berät, om woo vondoag wie eene Bibelstund haben, un soo aus ekj säd, dee jeewen mie äare Numma, Phonenumma, un ekj deed. Un dan de näakjste poa Wäakj, fa veleicht dree, vea, veleicht mau fief Wäakj, wua ekj no Simple kjeem, de Junges sieekjen, ekj kunn dee nich mea finjen. Ekj wist krakjt, wua dee wonden, un dee kjeemen kjeenmol no doa. Dee wisten krakjt, woo vondoag ekj wudd komen, un dee wieren doa nich. Daut ieeschte Mol, waut ekj dee proowd to phone, dan hoof eena de Phone opp, un dan boolt hunk dee opp, un dan kunn ekj dee nich mea phone. Daut wia derch. Un ekj wia lang een bät confused, like, woo kaun et sennen, daut dee soo sea iernstlich, daut spieet sikj weens soo, daut Evangelium wullen hieren, mea wullen hieren von Gott sien Wuat, oba nu opp eemol wieren dee gaunz toot doaraun. Ekj jleew, ekj hop, een Dach, ekj weet een Dach, wua ekj kaun met Gott räden, met Jesus räden, om krakjt weeten, waut doa krakjt passieet. Oba ekj jleew, daut Gott haud dee Menschen jeschekjt. Nich daut dee Enjel wieren, ekj jleew, dee wieren Sinda. Oba Gott brukt Sinda, Gott brukt Menschen, krakjt daut wada sennen. Ekj jleew, daut wia derch Gott sien Jeist, daut dise Mana to dee Tiet werkjlich gaunz, gaunz op wieren un mea wullen horchen un mea froagen un mea, un daut wia oba nich fa dee. Daut wia fa miene Sesta. Un soo es Gott bedurft aun ons Gloowen. Dee weet krakjt, waut ons fält. Gott wist doa krakjt, daut dan jrods, soo aus ekj säd, ekj weet nich, wanea Varsch ekj metdeeld deed, oba doa wieren veleicht aule Orrajchte jewast sennen. Un Gott wist, daut es nich, waut see fält to hieren. See fält wada bloos to hieren daut woare, reine, eefache Evangelium. Foaken, wan wie proowen, Christen to counseling ooda waut emma, dan jleew wie, okay, nu fält aul, daut Evangelium hab wie dan aul vetalt, nu fält dee bloos noch to weeten, nu läw noch soo dit un soo dit. Ekj weet, soo aus ekj säd, ekj weet nich, waut ekj to dee aules säd. Oba ekj jleew, waut äa werkjlich fält, wia wada bloos daut eefache Evangelium to wada hieren, du best een Sinda, du hast jesindicht, doa wia eene Fientschoft tweschen die un Gott, Gott sien Oaja wia opp die, un dan kjeem Jesus en diene Städ un neem daut fa die. Un soo, ekj jleew gaunz rein, daut ekj wudd daut nich han, dan jrods to miene Sesta metjedeelt, wiels daut haud see aul jehieet, nich? Oba dan, wan Gott weet bäta, un Gott brukt ons mau, wan wie nich bäta weeten, un daut es waut ekj noch emma jleew, waut doa passieet. Daut Gott haud dee Mana doa nenn jeschekjt, daut Gott haud dee jeleit, om daut froagen, daut aules, daut de gaunze Moment doa wia eefach waut Gott schaufen deed. Un freit daut soo sea fa daut, daut Gott, dee, Gott es dee, waut ons woat brucken, mau uk wan wie daut nich vestonen, mau uk wan wie nich weeten, waut to sajen, wan wie bloos wellen sennen, ons doa to jäwen. Un ekj jleew, daut es een Moment en mien Läwen, wua Gott mie brucken deed, mau uk wan ekj nich bäta wist. Hee wist krakjt, waut miene Sesta fält to hieren. En Aposteljeschicht 24 sajen, dis Johanes un Petrus, dee sajen, wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden, waut wie jeseenen un jehieet haben. Soo aus ekj säd, aul dee, waut Gott aunroopen, dee woaren jerat woaren, oba woo kjennen dee am aunroopen, wan dee nich jleewen? Un de Fokus, dee es aun Gloowen. Wan du ieescht jleewen deist, dan woascht du. Daut soo väl de Fokus, dee kaun oajch jedreit woaren, daut Menschen, väle Menschen, I mean, meist krakjt irjentwäm, wan du dee wurscht froagen, west du enne Hal, west du em Himmel, I mean, wie sajen aula Himmel, wäa woat enne Hal, nich? Oba dan, wan dee nich Gloowen haben, nich jegrindt sent en Gott sien Wuat, dan dee bloos noch sajen, na dan roopt dän mol aun. Un soo foaken sajen dee een Jebäd, ooda dee roopen Gott aun, oba dee roopen Gott aun, waut doa es noch, de Himmel es nich op. Dee moakjen de Tiet, waut dee bäden, dee denkjen soo, hieet Gott mie. Wan du werkjlich daut Evangelium jleefst, dan bädst du, onen daut irjentwäa sajcht, nu bäd. Wan du nich, daut jeit bloos, ekj kaun noch denkjen, no däm, ekj haud aul lang hia oppjehieet met Onse Voda bäden un aul Sorten, wan ekj wia soo en Senn, mie wia nich mea goot jenuach, daut ekj wudd bäden. Aus ekj mie ieescht wada bekjieed, dan must ekj mie daut Jebäd wada fresch lieren un ekj funk aun en mien christlich Läwen, daut ekj wudd wada Onse Voda bäden. Un daut es nuscht met oajch, een sea scheenet Jebäd. Oba ekj kaun mie noch denkjen, eemol, ekj funk aun daut to bäden. Un ekj hieed bloos opp met daut bäden un ekj säd, kjikj bloos nopp, aus ekj bäden deed, un ekj säd bloos emma wada, mie freit daut soo sea, daut du mien Gott best. Mie freit daut soo sea, daut du mien Gott best. Mie freit daut soo sea, daut du mien, daut wieren eefache Wieed, oba daut, ekj kunn daut bloos spieren, daut Gott wia doa, gaunz dicht bie, un hee hieed mie, un daut wia mien Gott, un ekj sie dän sien Sän, un ekj sie nu gaunz erleest von miene Sind. Un soo, de Gloowen es daut Hauptpunkt. Daut Frucht kjemt ut Gloowen. Ekj kaun noch denkjen, eemol ekj räd met waut Jehowa Zeijen, waut doa no mien Hus kjeem, doa en Ontario. Un dee, wie fungen aun von daut Evangelium vetalen. De eena, dee säd fuaz, na, oba Gloowen onen Woakjen es je doot. Un ekj säd, jo, Gloowen onen Woakjen es doot. Wan wie Gloowen haben, oba nich Woakjen haben, daut halpt kjeen Wuat. Dee waut doa fält daut Evangelium to hieren, dee kjricht daut nich, soo ons Gloowen es dan doot. Un dan säd ekj oba to dän, oba du kaust Woakjen prädjen, un dan woascht du Kjoakjen voll Menschen haben, waut doa Woakjen haben onen Gloowen. Ekj well leewa Gloowen prädjen, un dan, wan doa werkjlich es Gloowen es, dee Woakjen woaren doa dan uk aul sennen, daut hinjaschte Poat bruck ekj nich mol prädjen. Wan dee dit werkjlich jleewen, waut ekj to dee sajen doo, dan woa ekj derch de Frucht kjennen seenen, daut dee jleewen. Du kaust, wan du daut west vedreien, dan kaust du de Menschen emma krakjt sajen, woone Woakjen dee aula sellen haben, un dan loten dee aula jlikj äwareen. Dan kaust du kjeenmol entscheiden, woone von dise, waut de Woakjen haben, haben Gloowen. Un soo, daut es soo wichtich, daut wie emma wada daut Gloowen, daut fascht to haben. Reema Kapitel 10, Varsch 15. Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren? Soo aus jeschräwen steit: Woo scheen sent de Feet von dee, dee daut Evangelium von de Fräd vekjindjen, dee daut Evangelium von daut Goode vekjindjen. Soo, dit es aul en daut Oole Tastament, wia daut aul jeschräwen, daut woo scheen sent de Feet von dee, waut daut Evangelium von de Fräd vekjindjen. Nu en daut Niee Tastament kjanen wie daut Evangelium aul fein kloa. Wie kjanen et von Oole Tastament, Niee Tastament, wie haben Openboarunk, wie haben aules. Un daut woare Evangelium es, daut Jesus storf fa ons. Un daut de Sinda kunn Läwen haben, wäajen de Onschuldja jeef sien Läwen. De Onschuldja, Jesus, waut doa kjeene Sind haud, hee storf en onse Städ un doaderch kjenn wie läwen. Daut es de eefache nietestamentsche Evangelium. Oba doa es emma een Evangelium jewast, gaunz derch de Bibel. Daut Evangelium wia emma Gott. Daut wia emma aun Gott aus sien Rada. Derch de gaunze, wan du derch de Bibel läsen deist, du woascht emma wada seenen kjennen, doa wia een Wajch, wua dee wudden Gott vetruen, dan wia doa een Wajch, wua dee wudden nich Gott vetruen. Een Wajch, wua dee wudden Gott aunbäden un dee vetruen, daut dee wudden an raden. Dan een aundra Wajch, wua dee wudden de Jetta deenen, waut de Welt hauden. Oba uk David, wan wie denkjen aun, wan wie trigjdenkjen aun David, de ieeschte Mol, waut hee hia rutkjeem, dee Wieed, waut hee haud, wan hee, aus hee to Goliat säd: Du steist die nich jäajen mie, du steist die jäajen dän läwendjen Gott von Israel. Ekj weet nich krakjt, woo dee de Wieed doa säd, oba jie kjanen de Jeschicht. Daut wia nich irjentwaut, waut David Ah jo, okay, okay, ekj well doa, ekj well aun dän noranen. Wan ekj bat doa sie, waut well ekj sajen? Un daut hee sikj doa irjentwaut Feinet docht uttosajen. Daut kjeem ut irjentwaut, waut en dän sien Hoat wia. Dee haud dis Gott kjanen jelieet, waut to vetruen jinkj, waut doa stoakj wia, waut doa woa wia, waut doa, wan ekj met dän toop sie, dan bruck ekj kjeen ferchten. Dit wia en David. Dee haud soo väl Erfoarunk met Gott, daut dee sien Vetruen haud aun Gott. Daut es nich, daut dee doa han rand un dan, okay, waut sent de Wieed, waut ekj hia nu noch well sajen? De Wieed, waut hee säd, daut kjeem ut een Hoat von Gloowen. Ut een Hoat von, ekj kjan dis Gott, wäm du die jäajenstalen deist. Du stalst die nich jäajen miene Breeda un dise Soldoten, waut hia sent, wäajen dee sent doa en Forcht, dee kjneeen, schadren doa, dee wäaren sikj nich, oba du stalst die jäajen mien Gott. Un doawäajen, daut es wuarom David nich Forcht haud. Un dee brukt uk nich, haud uk nich brukt, ea dee doa han rand un sikj emma wada denkjen haud, okay, ekj woa nich Forcht han, ekj woa nich Forcht han, ekj woa nich Forcht han. Daut kjeem ut Woarheit, daut kjeem ut irjentwaut, waut hee aul von Gott kjand. De Gott, waut väl majchtja es aus dis Goliat, dee es mien Gott, un dee es met mie, un dee es hinja mie. Un soo, un wan ekj doa, ekj ran doa han, oba ekj ran doa nich auleen han. Un soo, well wie emma wada doaraun denkjen, daut de Gott, waut met ons es, dee es jrata aus de Gott von dise Welt. Oba see wieren nich aule daut Evangelium jehuarsom, wiels Jesaja sajcht: Herr, wäa haft ons Prädicht jejleeft? Soo, dee wieren nich aule daut Evangelium jehuarsom. Woo lat daut, wan daut Evangelium jehuarsom es? Nu en daut Niee Tastament, daut Evangelium jehuarsom sennen, daut lat es foaken veleicht nich to seenen, wan de Menschen, soo aus ekj säd, daut es emma Frucht, wan wie werkjlich jleewen. Oba foaken daut Frucht, daut dee nich werkjlich jleewen, daut es kloara to seenen aus de Frucht von dee jleewen. Waut ekj doamet meen es, noch eene Jeschicht, ekj kjan eenen Maun, dee wia een ooltkolonischa Sinja, un dee storf aun Kjräft. Un ekj wia bie daut Bejrafnis un de Prädjasch, dee deeden sikj doa aule soo groot aun, woo sea reed hee sikj muak, toom Jesus bejäajnen. Dee haud emma wada siene Famielje, ooda eewent siene Famielje nenjekjräajen, ooda emma wada kjrieech hee siene Famielje nenn un fruach dee: Es doa nich noch irjentwaut? Es doa nich noch irjentwaut, waut ekj met junt beräden? Es doa nich noch irjentwaut, waut ekj hab jedonen, wua jie mie kjennen to goot, ekj well junt to goot hoolen froagen fa aules, waut ekj jedonen hab? Daut es nich Frucht von de Jehuarsom, sorry, von de Evangelium jehuarsom sennen. Daut es Frucht von daut Jäajendeel. Daut es Frucht von ekj mott noch sure moaken, daut ekj aules doo, toom daut hia aula trajchtstalen, daut wan ekj doa sie, dan kaun ekj sajen, ekj hab jefroacht no Vejäfnis. Ekj hab aules trajchtjestalt, waut ekj jedonen hab. Ekj hab Menschen trajchtjetolt, ekj hab aules met ekj to doonen. De Mensch, waut daut Evangelium jehuarsom es, dee es doa aum Stoawbad un dee es jeruich un dee es bloos dankboa, daut boolt sie ekj doa. Boolt es dise Weedoag äwa. Boolt es dit aula verbie. Dee es dan noch nich bedurft aun, waut mott ekj hia noch aules oppriemen, ea ekj Jesus bejäajnen doo. Daut Evangelium jehuarsom sennen es bloos freien un vetruen, daut Jesus haft aules betolt. Un ekj sie lang nich aules nojekomen, waut ekj wudd han sullt doonen, mau ekj en mien christlich Läwen. Oba ekj frei mie, daut ekj dän boolt woa seenen. Wiels dee es mien Frint, hee es mien Brooda, hee es mien Rada, hee es mien aules. Ekj vetru mie opp waut hee deed, nich opp waut ekj hia nu noch aules woa doonen aun mien Doodbad. Aulsoo kjemt de Gloowen ut de Prädicht, oba de Prädicht ut Gott sien Wuat. Soo, emma wada, ons Gloowen, dee kjemt ut Gott sien Wuat. Wie weeten, de Schreft, dee sajcht en daut Niee Tastament, ekj jleew, daut es en Titus Kapitel 1, Varsch 2, doa sajcht daut, daut daut Evangelium es ons vesproaken von een Gott, waut doa nich lieejen kaun. Un mie freit daut sea, daut en daut Niee Tastament hab wie een Varsch, waut doa bloos krakjt kloa sajcht, daut Gott kaun nich lieejen. Oba onen dee Varsch kjenn wie dan noch vetruen, daut Gott nich lieejen kaun. Von wua neem Paulus dee, aus dee to Titus schriewen deed? Daut halpt väl mea, de gaunze Bibel kjanen lieren, daut wie dis Gott kjanen lieren, dan un seenen dan, woo sea, woo emma hee sien Wuat hoolen deed. Daut es eene woare Erfoarunk, waut wie met Gott haben, daut wie dan kjennen weeten, daut Gott nich lieejen kaun. Wan du nuscht von Gott weetst, nich von daut Oole Tastament, oba dise Varsch em Nieen Tastament utwendich weetst, oh, Gott kaun nich lieejen. Daut es sea flach. Daut haft kjeen Grunt. Daut haft Grunt, wan Paulus säd et hia to Titus, daut es Gott sien Wuat, daut es gaunz Woarheit. Oba wie kjanen dis Gott uk von daut Oole Tastament gaunz bat hia, un dan kjenn wie sajen, oh jo, daut es right. Daut es fein jesajcht, Paulus. Gott kaun nich lieejen. Krakjt soo, eemol haud ekj eene Erfoarunk met een Jung, dee wia uk soona, waut dee sea twieweld aun siene Radunk, dee säd bloos, ekj kaun et bloos nich, woo kaun ekj daut werkjlich weeten, daut eena jerat es? Un ekj well jrods aunfangen met een bät von daut Wuat Gottes met to deelen. Ekj kaun dan noch een bät mea von daut Wuat, daut wia een bät wieda de Lenj. Oba dan wia doa noch eena, daut wia bie de Oabeit, wia noch een Oabeida, waut hee dan säd, hey, Tyler, wia Tyler, wia dän sien Nomen. Tyler, ieescht emol, daut wia aul opp Enjelsch, oba ieescht emol docht wie, daut wie kunnen daut nich weeten, daut wie jerat sent. Oba nu weet wie, wie kjennen daut weeten. Un daut wia, waut hee met to deelen haud. Daut es nich daut Evangelium. Daut wie nu kjennen weeten, daut wie jerat sent, daut es nich daut Evangelium. Onen dee Varsch, kjenn wie dee Varsch ut daut Niee Tastament rutnämen un dan noch weeten, daut wie jerat sent? Ekj hop. Wan wie weeten, daut wie jerat sent, wäajen waut en de gaunze Bibel jeschräwen es, waut von ons jeschräwen es, woo kort wie jekomen sent, woo von Sinda wie sent, un dan daut Jesus daut aula neem en onse Städ. Wan daut eensje Varsch, waut, eensje Uasoak, wuarom wie daut weeten, daut wie daut kjennen weeten, daut wie jerat sent, es wan dee Varsch en 1. Johanes, dan mott wie noch deepa. Wan wie, daut de Radunk kjemt nich, daut wie weeten, daut wie kjennen weeten, daut wie jerat sent. De Radunk kjemt derch, daut wie weeten, Jesus es jenuach. Woo weet wie, daut Jesus es jenuach? De eewje Bibel, de gaunze Bibel. Jesus es jenuach, Jesus es aules, waut ons fält. Dankscheen.